proszę, ja krótko nie potrafię, ale będę się starał. Proszę Państwa, nie będę mówił o swojej śląskiej opresji, bo mógłbym na ten temat dużo mówić, natomiast wiele myśli nasunęło mi się po wysłuchaniu tego, co było do tej pory. Przede wszystkim wiedza o Śląsku, rzeczywiście wiedza, wzajemne poznanie się, to jest w ogóle podstawa czegokolwiek. Myśmy zrobili taki eksperyment odczytania tego wszystkiego, co jest w podręcznikach szkolnych, my mówię o śląskich organizacjach, począwszy od szkoły podstawowej na liceum skończywszy, co dotyczy Śląska. Proszę Państwa, w czytaniu wyszło około 20 minut tego wszystkiego, przy czym pewne tezy powtarzały się w zależności od poziomu nauczania. Wiedza o Śląsku nie jest znana nie tylko ludziom poza Śląskiem, ale również Ślązakom. Jest coś takiego jak taki syndrom emigranta. Mówi się o tym, że emigrant w pierwszym pokoleniu to próbuje jakoś tam wejść w to nowe środowisko, nie bardzo mu się to udaje i bardzo dba o to, żeby jego dzieci już były takimi prawdziwymi obywatelami tej nowej społeczności. Natomiast trzecie pokolenie bardzo często szuka tych swoich starych korzeni. Ślązacy są takimi emigrantami na własnej ziemi. Zostali zepchnięci przez koleje losu, przez wyroki historii do takiej właśnie roli. Nastało to trzecie pokolenie, które szuka tych swoich korzeni. To jest pokolenie nie tylko 20-latków plus, ale również powiedziałbym 30-latków plus, już bliżej 40. Oni zaczęli ten ferment poszukiwania tej swojej nowej śląskości. Być może doszukamy się tej naszej nowej śląskości, pod jednym wszakże warunkiem, że oderwiemy się od starej śląskości. Dlaczego śląskość nie jest atrakcyjna? Śląskość kiedyś była atrakcyjna, mówiła chyba pani profesor o tym, dlatego, że Śląsk był wartością. To była perła cywilizacyjna w Europie. Po 1945 roku Śląsk został zepchnięty do pewnego peryferium, do pewnej peryferii cywilizacyjnej. Ślązak miał być do roboty. To była rzeczywiście wewnętrzna kolonia i to również z wyroków historycznych. Tak się stało. Ja nie mówię o tym dlatego, żeby rozdrapywać rany, tylko żeby zdefiniować pewną sytuację, która miała miejsce. W tej chwili Ślązak aspiruje do czegoś innego. Żeby stworzyć to nowe społeczeństwo, musimy mówić o wartościach. Na Górnym Śląsku jest mowa o trzech takich podstawowych wartościach, to wychodzi również w badaniach socjologicznych, nawet tych najnowszych, czyli tak, przywiązanie do rodziny, przywiązanie do religii i pracowitość. Proszę Państwa, na świecie jest wiele społeczności, które są być może bardziej pracowite niż Górnoślązacy, wiele społeczności, które są być może bardziej przywiązane do rodziny niż Górnoślązacy, natomiast ta triada, ona zarówno przez poprzednie państwa, ja wiem, ale ja muszę skończyć. Przez poprzednie państwa, które administrowały Śląskiem, jak i przez to państwo, które teraz administruje Śląskiem, jest wykorzystywane do bardzo prostej rzeczy. Siedzi w domu, módl się i handli. Natomiast Śląsk, jako pewien ośrodek cywilizacyjny w Europie przez 1000 lat wypracował zupełnie inne wartości. Jeśli my mówimy o Dolnym Śląsku, tym industrialnym dzisiaj, czy tym zróżnicowanym, a nie mówimy o Dolnym Śląsku, to jest to jednak pewien błąd, dlatego że to się przesuwało. W oświeceniowych i późniejszych pracach, między innymi dolnoślązaków, intelektualistów dolnośląskich, to wychodzi, że oni patrzyli na ten Górny Śląsk jako krainę puszcz, biedy i zacofania. Tak na to patrzono, ale ta cywilizacja się przesuwała. Zatem, żeby mówić o cywilizacji dzisiejszego Górnoślązaka, o jego pewnej nawet nieuświadomionej tożsamości, to musimy sięgnąć do podstawowych wartości, które zostały wypracowane, a jest to literalne przywiązanie do prawa. Z tego wynika to, że Ślązacy nie chcą tworzyć rewolucyjnych jakichś rozwiązań, tylko odwołują się do przepisu prawnego, do obywatelskości, bo na Śląsku zawsze było poczucie obywatelskości. A z tym wiąże się również samorządność, która w 1402 roku dała Śląskowi pierwsze zgromadzenie stanowe, czyli Śląski Sejm, w którym były reprezentowane wszystkie stany, włącznie z mieszczanami i z włościanami, na równych prawach z tymi uprzywilejowanymi. Prawda? Kolejna wartość to edukacja. My na Śląsku, w księstwie oleśnickim, na 100 lat przed Europą, mieliśmy obowiązek szkolny. W samym środku wojny 30-letniej został tam
wprowadzony. Obowiązek szkolny. Powszechna szkoła obowiązkowa dla wszystkich dzieci. Uwaga, od 6 roku życia. 3-letnia. A potem zmodyfikowany podręcznik szkolny dla wszystkich. I system stypendialny dla najbardziej uzdolnionych. A korzenie to ma w średniowieczu, kiedy książęta śląscy nakazali proboszczom uczyć dzieci chłopskie. Dlatego mieliśmy intelektualistów z chłopstwa, Hitlerona na przykład, czy Pirelina z Raciborza. Kolejna ważna wartość to zamiłowanie do sztuki, to widać do kultury, tej wysokiej kultury. W XVII wieku śląski kronikarz Henrykus Konradi naliczył 2000 poetów na Śląsku. 2000 poetów. Każdego z nich wymienił z imienia i nazwiska, jeśli nazwisko miał, i każdemu poświęcił stosowny epigram. To współcześnie odzywa się w postaci różnego rodzaju i sztuki wysokiej, ale także ruchu amatorskiego, niezwykle bogatego, chyba nigdzie w Polsce nie ma tak bogatego artystycznego ruchu. I już ostatnia wartość w dzisiejszych czasach bodaj najważniejsza. Tolerancja. Gdyby na Śląsku nie było tolerancji dla innych, to wszyscy by się tam dawno zagryźli. Dlatego, że mówi się tak, że nie Ślązo, nie Polak, nie Niemiec, Ślązok, a ja mówię inaczej. Polak, Niemiec, Czech, Żyd, Rom, być może jeszcze ktoś inny, czyli Ślązok. Czas na więc właściwy